Dan se sans, li bizin mete. Si lalwa dir bizin mete, mwa, mo pa krwar kifer MTC inn fer tou sa polemik la, ki li'nn rod met tou sa dimoun ki'nn vini yer apremidi an otaz. Bizin dir ena inn kit travay, inn pran permision, inn vini. Me si lalwa li koumsa, li koumsa. Pa korek, be lalwa MTC pa bon. Yer kouma nou, nou'nn vinn la depi midi. Nou'nn pini depi 1 er la ki gagn lakout. Me sa bann travay la, avan mem zot ti bizin fini fer. Ou pa kapav sanz lalwa zwe omilie sezon. Sa lalwa la, zot inn fer sa an Zin, sa. Me kan sa dan, ena foul rezon. E mo pe get deor, Lostrali, ena 12 seval galoupe dan enn klasik. Enn lekiri, lekiri Berry, li met set. Kouma pou explik sa? Isi ki nou ete isi, espesial? Lakour donn li faver, kouma dir, met sa katriem seval la. Be so lasans pou prote lor li. Li resi met kat seval. Li bizin gagn ladan sa kat la. Pou mwa, li gagn so case parski li konn so drwa. Mem li al lakour, li gagn so drwa. Si pa li pa ti ena so drwa, bann la pa ti pou kapav fer nanye. Mwa, mo panse li ti bizin met toule sink parski li gagn drwa. Si ou seval li kalifie e ena plas, li gagn drwa mete. Kot problem la? Pena problem. Mo panse lekiri Gazador ti pou difisil pou perdi sa case la. Etan done ki bann la ti dir pou ena kouplaz pari. Ki li SMS ki zot pa ti dir si pa, par exanp, bizin tou fer kouplaz pari pou ena kouplaz pari, se kouplaz pari. E pou tir rating, 60 vinn 55. Bann la inn fer li pou ena plis partan. Me si Gazador met plis partan, mo panse pena okenn obzeksion. Se enn bon pa pou ki lekiri Gazador inn fer, mo espere li pou anbwat lepa, bann lezot pou anbwat lepa.